Okurugiirira ahari Pasita Caleb Kambaho abakazi nibakora gye omu bintu by'esente baaba bahairwe entandikwa ngu n'ahabw'ekyo abashaija bashemereire kureeba abakazi baabo nk'oburugo bw'obugaiga omu maka gaabo. Ngu kwata emiliyoni ogikwase omukazi aine abaana bataano omu famire ye, okwate na miliyoni ogikwase omushaija aine abaana bataano omu famire ye. Bwanyima y'omwezi gumwe ogaruke kukyebera kwetegyereza ebi esente ezi zikozire. Noija kushanga sente ezi ohaire omukazi zigasiire famire zayamba abaana. Waaza kubuuza omushaija naatandika kukubarira ABCD. So mubateekemu ekirikubaasika. Yaakushaba n'akapaafyumu waaba orikubaasa nako okore ki? Okamuhe. Yaakushaba ez'okutsiba eishokye nkaanye oku nkukira kubikunda, waaba oziinemu okore ki? Ozimpe nainga ozimuheereze. Okujaguza oku kubaire kutebeekanisiibwe ab'ekitongore ekirikureeberera abaana n'eminyeeto ekya Child and Youth Development Centre Compassion Uganda. Niinyenda kubasaba nti tugire ebi twateekaho, zeete skills, zeete investments, niinyenda ngu waaza kuruga omu mwanya ogu ogire eki waaza kwetandikiraho. Habaireho n'empaka z'okujwara, okweshongora hamwe n'okuhata kandi Dorothy Tumusiime ori ow'ekikura ky'abantu ahabwa disiturikiti ya Kyegegwa niwe abaire ari omugyenyi mukuru. Tubaase kukora emirimo abakazi. Reka kutegyereza omushaija ngu omwana bamubinga aha ishomero habw'ekitabo ngu tokuza kukora ki? Kukimuheereza orinzire sebo. Naitwe abakazi tugire ngu yes I can. Omu gandi makuru, abaana b'abaishiki nibashabwa okwetwaza gye hamwe n'okuba abacureezi baaba nibenda kurugamu ab'omugasho omu bwire bw'omu maisho. Ebyagambirwe omu kitambo kya misa eky'omutaano eky'okukuza ekiro ky'abakazi aha ishomero rya St Helens Primary School ekyayebemberwa Father Leonard Musinguzi. Fellow young girls, we are the women of tomorrow. We pray for every mother and so twaba nitushaba ekitambo kya misa eki, twaba nitubashabira oijuke maama omuka, oijuke ebi arikukora. It was opened in 1932 by missionaries of Africa called the White Fathers together with the religious women, Daughters of Mary Bwanda, Masaka District. After those, the Canadian Sisters of Our Lady of Good Counsel from Canada and the Daughters of Mary and Joseph. Aha abaana b'abaishiki baashabwa okuba abacureezi kandi hamwe n'okuta omutima aha kushoma kwabo hamwe n'okutiina Ruhanga. Mwege kubuuza. Mwege kukora ki? Learn to ask what you don't understand. Iza obuuze teacher, teacher nakushemererwa munonga. Oti kwonka teacher kandi kariya nyowe kantakareeba gye. Ati wangi teacher we love you so much. Mbwenu nimbatengyera ngu ekiro ky'abakazi eki kigire maaka ei kyakutsigaho. Nk'oku twagamba iwe Mukama nooyenda kukorera eki, guma okiteekateekye, omugambire, Mwene Ruhanga omuri oti eki nkwenda nikyo eki. Omwaka ogu ekiro ky'abakazi kijaguzibwa aha muramwa gurikugira ngu Invest in Women, Accelerate Progress. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza na Philp Murangira.